siasa ni gomo yugo korkana boigo ase county ya Nyamira koirana goikoro ne libuna bali bakurigie kero kyo governor goetera ase kiama kia ODM ni go bagendrete gosigikania mono asomoje goyo obakaokoleka litukulia lero oroboti urwa senjira yobo ikirano magega yo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo konyara chinga kichinkongu okwana na amenyi bensemeyo Nesabali ya Chakirase county ya Nyamira Maiga ya Azimio la Umoja gotararo kongorogusi ananemeye county ya Nyamira umrewe kiama kia UP yobo igoromo governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo ni ganyora chinga kichinkongu kwanira abamenyi bensemeyo Kabla sijaongea wacha hiyo upuzi. Wacha upuzi. Sasa kabla sijaongea ndaraji okwana ebyoto bikwaro jetigana na birabyo. Ebyoto bikwaro jetigana na birabyo. Ekiongozi ebyoto okaniwe. Ya okaniwe. Mwagure. Tigato twara masikani togambe inje ndobisi ganye penya jobisi ganye miaka 100 ganye miaka 100 Azimio bakora wanomre we kiama gia ODM Odinga niko baria bakorigie kero kyo governor Cross County ya Nyamira goetere kiama kia ODM bagendrete bego ya kerekoko asogo sigikanio gotinde koraji ko bagati ya Timothy Bosire omanyekante buna liroba na James Kemoni ese bono iga echama ODM na National Electoral Board ya tangasira abantu submit ki application cyabo igo nkorengereri bali baroro mono twarokanire James Kemoni na mheshimiwa Timothy Bosire abandi kibarache nabona barubago tucho inime lakini ntugenete na ntutukuna kwanera na ntutu tukurutera na mangana igento twetinia ya monaki ODM enyole kiongozi abana inchi bamochole tubweka egerene nomination ngocha chiromo tinyokane chinyale gochunjwa isaba tororo mali nyombe ya ODM Moni ni goboigo atogyo musangara kano buli tukulia lero asate abuda nache koine kirere nkonyora chikura chinyinge ase county ya Nyamira mwete ndo batumo yego monene we chama ito ya ODM na Azimio ya umoja wa Kenya ulingega Nyamira ingo tebana lero mukutano twa tuchire buya twaraki twakaribishiro mugani ito the right honorable prime minister Noyabo abwatani akorwa asensemeje ananemeje county ya Nyamira ni go bamwarigani omrewe kiama gia ODM Odinga ase county ya Nyamira abanga babo ni go marire ira yogo chikomo bwatsia asobo choryo bonene buli bosyo amenyi bensemeje boy gomba tigalitamagega asabate amba chikomo chikuro chinyinge anakorwa ase county ye ase ganga yogo chikomo omrewe nso gatana asobo choryo bonene wogo chikokolekana omutinyo gatana na gatatu omwako yoiga Reporter ya Ndizi TV Cross County ya Nyamira ireterane nkoro kwa Vincent Onyancha.